Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 19 tarík Epril 2024. Aijjar hóbor óilde goto dinor mare ziyán niki Mongdur uttore Ngapura dháke ziyán niki Laldiya asé, yíanor mare ARSA r báiyain ókkol asé dé yíanolla, hítarare sáf goríbolla ek dhákottú ekbar yáto RSO za, ar ek dhákottún Mog bagi aiyé, endilla tarare hótom goríbolla kucícor mare asé dé yíanore dahá zar. Ar goto foór yó héndilla RSO r fuainde hámla goitté giyé, tarár fuain ókkol becá-becí moijjé, ar doriyar mare yó becá-becí bácer buli hoiyóre kemottún becá-becí Rohingya ókkole hoór. Baade héndilla ziyán niki Mangla Rohingya doyong zaga híinor mare yó, héndilla ARSA r fuaindór loi yó Mog bagir dormiyanir mare mukabela ókkol óiye hoódde fúna giyé, ar héçe yó ARSA r fuain nuksan no, kintu pablik kessú nuksan óiye, Mog bagi yó nuksan óiye hoódde yíanore fúna giyé, ar kessú ziín niki Rohingya farar mazé aigil goi ítarare Mog bagiye mari félaiye. Abar aijja raitta zibá niki goto raittar mare ziín Mog bagi ókkol asé hítara Bormar héçagottún fiáñra aiyé fán goríyore héndilla bordaror hañsar mare Laldiya ziyán asé yíanore gír dibolla becá-becí aiccé, ar becá-becí aiyóre héndilla kessú buth loiyóre Laldiya hoóde híanor uzu aiyédde héçe ziín ARSA r báiyain ókkol asé hítara héndilla kessú farar hañsar uzu zaiyóre kessú héndilla zaga loiyé, ar kessú eçé bútore diyar mare asé. Héndilla hálotor mare ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara zettór mare hámla gora cúru goijjé, ARSA r báiyain diyó héndilla diyán buçe ziín niki asé híine aiyóre oçágottú no zode Mog bagi aiyé fare, ítara héndilla thaariyóre ikká no mare, ítara ARSA r fuainde ítarare mariyóre 25 zon foijjonto háñttan buç accíl, ziín Mog bagi asé ítarar háñttan buçottún héndilla ekkánor mare 10 zon, 15 zon héndilla, héndilla goríyore aiccé. Héçe bútore tinnánottún 25 zon foijjonto Mog bagi duniyattún hótom gorí faijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki ARSA r báiyain asé hítarare Allaye modot gorér, Rohingya mozlum ókkolor duar borkotor zoriya ek bái yó honó nuksan no. Ar ziín Mog bagi asé hítarattún sóuwa foijjonto átiyar faiyé buli hoiyóre yó hoiyé dé yíanore dahá giyé. Ar báiyain dé yíantu dui tin din hoçé hána, hoçé faní endilla ói giyé goi. Ar hítara gaa dúiyore hoórodda bodoli no fare dé héndilla hálot ói giyé goi, tarár uore becá-becí ocántir hálot solar, boóut dhíkkattún taráre zulúm goríbolla, duniyattún hótom goríbolla kucíc goillé yó Allaye zodi hótom no gorédde óite gile honóttor mare hótom gorí no fare dé hían sobut dahá za. Aró báiyain dé hoódde, añárattún endilla fúñçe-cúñçe añára dinor mare raitta eppúçadda zirai no fari, becá-becí mockil ói giyé goi. Endilla Mog bagire hámla gorar mare añárattú buçó ókkol hóraf ói giyé goi. Buth yían ammotto farar uzu zaiyóre hón gorí aníyore honó dhílla ehón zirai buli hoiyóre báiyain dé DVR or mare hóbor zanaiyé. Aró hoiyé dé añárattún becá-becí biza fura dé hísafe ar doriyar mare boiyar hísafe endilla becá-becí cík gorér, becá-becí endilla óran ói giyé goi. Añára raitta aram gorí fari né no fari hoi no fari, kintu Allar hókum óile añára aram goríyum, binna hondilla ói hían añára foroborti onoráre hóbor zanaiyum buli hoiyóre añárar báiyaindór torfóttu DVR or mare hóbor zanaiyum. Ehá, endilla duk tokolif ziín niki añára Ruáingar azadilla buliyóre ARSAr báiyaindí nizor kúcire nosaiyóre endilla doriyar mare, murar mare zindigi gorér, itará báiyain kamiyab ófan. Hár ek mikkáttu Allaye kamiyab defán, ar mozlum Ruáingar zin sukór faní asé, iínoré endilla dua loi bodolibólla buliyóre hár uggúa Ruáingaye kucíc goríba buli acá gorír. Ar Mog bagiye zendilla óibo goi militariyo sáf goríbolla, ar Ruáinga ókkol takot ola óibo héndilla buziyóre ARSA reyo sáf goríbolla kucíc gorédde yiánoré dahá zar. Ar yián óilde Mongdur hóbor. Baade Butidongor mare zin Mog bagi ókkol asé, moigga ókkol asé, itará Ruáinga koumor gór ókkol saái siti furai di féledde yiánoré dahá zar. Butidong town ziyán niki 4 nombor yekko asé, yiánor mare goto hailla dinor 2 baze 45 minitor mare zin Mog bagi ókkol asé, ítara loncar mariyóre fara mare, fara ókkol furai di félaiyé. Ar endilla duróttu lotiyóre házinna 500 bazowan foijjonto fara hín furonor zoriya 70 gán foijjonto gór furi giyói hoódde yiánoré hóbor faa giyé. Ar ziyán niki gór dóijje, yián óilde Mog Miyating hoóde hítar górottú lotiyóre, oin dóriyóre, 70 gán foijjonto gór furi giyói buli hoiyóre hoódde híanoré dahá zar. Ódode Mog bagiye gañraiyé de endilla main bumor zoriya uggúa Ruáingar maiyafuaiyó endilla bumor mare uram fori furiyóre théng ókkoda siri giyé goi de yiánoré hóbor faa giyé, ziyán niki Butidong town Theiya fara hoóde híanor mare táke de uggúa Ruáingar maiyafua zibár nam niki Musolema, 13 bosór hoóde híba goto hailla 12 baze góttu niyoliyóre fuddhíkka murar uzu endilla kessú dargúar sáta suta feñçaiyúm buli hoiyóre giyé de héçe Mog bagir torfóttun gañraiyé de main bum uram foriyóre hé duró fúçonor zoriya endilla théng ókkoda siri giyé goi. Ar maiyafua híbare toitta ehón Butidongor dhaktarhánar mare dabai ocúd gorér buli hoiyóre hoiyé de híanoré dahá giyé. Ar ehón zin niki Mog bagi asé, hítarar héçe gólaibolla kemottún becá bicí Ruáingar yut ókkol kidnap gorí goríyoré lizar goi hoódde endilla yó fúna zar. Endilla ódode uggúa Ruáingar fua 15 tarík Epril 2024 din, dinor duijja, Aziz Khan, babar nam Kamal Husen, 14 bosóijja uggúa fua, Unsifaran kemor 22 nombor bolok, e fo mare tákito de, héndilla uggúa Ruáingar fua ziba héndilla 15 taríkka dinor duijja niyóille baade híyalot iyóre górot aiccé de héndilla dahá no za. Ar hítararé hone loi giyói, yáto hoçé giyói goi, naki ziyata asé, naki mori giyói goi, iínor babote honó information nái de híanolla buliyóre hás gorí añár dhákottu ziyán niki fua híbar fotó diyé, ar hí fua híbaré zodi honíkka báiyain de kemor mare lofot dói gile bafmaré nisottún ziín niki nombor tinnúa diyé, iínor mare hítarar egana guccír hítarar bafmar nombor, iínor mare kol mariyóre Allar waste zanai diba buli acá gorír. Aró héndilla sairgó fañssó maincé tarár fuain ókkol kessú 18 bosóijja, kessú 20 bosóijja héndilla fuain ódode kemor mare tuai no far buli hoiyóre DPR or mare hóbor zanaiyé. Ódode aró uggúa Ruáinga zibá niki héndilla yar age ARSA r mare aiccíl, kintu héndilla ARSA r torfóttun saf donor zoriya tarár héçe Arkanor mare jahaz goitto zaa foribó buli lizaiyóre ziyántu niki héndilla Laldiya mare lizai hé buliyóre arekbar din Mog bagi ókkol asé ítara buth loiyóre barái loi giyé goi, héçe bútore ekzon mori giyé goi de híbar báiyor torfóttun DPR or mare ocántir saate hóbor zanaiyé. Endilla ziín niki tuáñrar torfóttun gorór hín agottú añáráre hók hotá hoiyóre liza foittó tó buli hoiyóre hoiyé. Yíanolla buliyóre kemor mare asó de Ruáinga báiyain hítarattún úñciyarir saate Arkanor azadilla foót dóito gile zaiba, sóiyi no dóito gile no zaiba. Arkanor mare onorár zorurot óile onoráttun zaa foribó, kintu beholot foriyóre, kaferor átor mare foriyóre zulúm háibolla Allar waste no zaiyó. Tuáñrattún zaa foót dóito gile sóiyi Ruáinga báiyaindór fúañti Yáto onorár ahole zibá néki sóiyi lage híbar héçe zaiyóre onorá nizor training ókkol fura goríba ar nizor maa bóinaindóre héfazot goríbolla kucíc goríba buli acá gorír. Baade ziín néki Arkanor mazé Mog ókkol asé, hítara koumiyoti dórmor fózzat ókkol óibolla endilla golot information ókkol duniyare share gorór buli hoiyóre, zibá néki military torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Zomin Tuen hoóde ítar torfóttun hoiyé dé yiánor yó dahá giyé. Ar Bormát añárattún ahol óilóti Ruáingga koumoré militariye Bangali hoói hoóiyoré tákito, aijja foóila din Arkanor Muslim buli hoóiyoré héndilla tará noiya gem ókkol kélaito yó sar. Kiyólla hoilé military council ziín asé hítara óiliyo noóiliyo Ruáingga koumoré zulum goijjé dé, ziín Mog bagi Mog asé ítara yó zulum goijjé dé, tará mili zuliyoré ódode Ruáingga koumoré zulum goijjé dé. Héndilla hálotor mazé tará zettór mazé Arkanot honó sára nái, yiánolla Ruáingga koumoré sempati dahá dé, yiánor yó dahá za. Ehá ziín Arkanor Bútidongor mazé ziín oin ókkol dóijje, baade Indiyar Indian Express buli hoiyóre newsor mazé golot information ókkol dháille dé, iínor babote military torfóttun tarár nainge pai media asé dé, iínor mazé hoiyé dé yiánor yó dahá giyé. Ehá héndilla hoiyé dé héçe ítar zibá néki Zomin Tuen asé híte hoódde Arkanor mazé hás gorí ziín Mog bagi ókkol asé hítara bútorgua fózzat ókkol, koumi fózzat ókkol goríbolla tará kucíc gorér. Ar ziín néki tarár media ókkol asé, ítarar torfóttun endilla golot information ókkol niyalar, ar oinno decór media ókkolor yó estemal gorér. Arkanor mazé military ye honóttor mazé endilla koumiyoti dórmor babote fózzat fán nógoré buli hoiyóre endilla yó hoór, kintu military yó koumiyoti dórmor fózzat bazai diyóre ódode tarár torfóttun Ruáingga koumoré maijjé military re bol di, muúmikká di, Mogoré bol di, Ruáingga koumoré sáf goijjé. Ar hítar hotá mutabek Bútidong toónor mazé Muslim beca diya táke dé óileyó endilla dhoóñr dhoóñr fózzat ókkol noó, kintu gura gura fózzat tákile tákit fare. Ziín néki dhoóñr fózzat óibo dé héndilla maabala noó, ehónor thaimor mazé Mog hoóde hítara iínoré dhoóñr fózzat banaibólla kucíc gorér. Ar Arkanor mazé ódde ziín néki koumiyoti fózzat asé híinor mazé thaimor dhoóttun, fulicottún, hókumotor zimmadar ókkolor torfóttun zedún fózzat óibo goi híin beggílin honóggua zatiye cúru goré ar híinoré kontrol goríbolla fulice, military ye, hókumotor zimmadar ókkol ziín néki asé, hítara endilla híinoré sóñla foré. Kiyólla hoilé koumiyoti dórmor muúntu fózzat ódde gilé híinoré nizam goittí, hál goittí becá bicí muckil óde, híanolla beggíline zane, hás gorí hókumotor wendong ókkole beca diyai zane dé yíanolla buliyóre Arkanor mazé military ye honótto fózzat nógoré. Ar héndilla Briticor hókumotot táiti, Britic zettór mazé Arkanottún zargói, hétukkúnor mazé Moge ziín átiyar ókkol asé híinoré fail, Mogoré diyé, híin loiyóre amotto Moge ziín néki Arkanot Musolman ókkol asé, itaráre becá bicí maijjé buli hoói, híyar histori yó endilla Zomin Tuen or torfóttun hoór. Ar Arkanor mazé hoóñtte hoóñtte hon torika loiyóre Ruáingga koumoré zulum ottasari ókkol goijjé, ar ziín néki Matidar, ziín néki maabala ókkol asé, iínoré muúntu rakíyoré tará fura koumoré sáf goijjé, endilla endilla tará zettór mazé baijjé, tará din goijjé híinor babote Mogor uore tulí diyóre duniyar sempati ókkol hásil goríbolla kucíc gorédde yíanoré dahá zar. Ar Bútidong 5 lombor ekkuwar mazé ziín néki oin dóijje híinor mazé hás goríyoré ziín Hindu 1600 baade Mog koum 120 zon iínoré ziín néki ARSA, ARA asé, itará kobza goríyoré raikké. Ar Mogor ziín néki cisbis ókkol asé, iínoré hári lizar buli hoói, zibá néki Indiyar mazé uggúa media, India Express buli hoóiyoré asé dé, íbaré endilla thiañ diyoré gorá baiyé buli hoóiyoré zibá niki zomin asé, ítar torfottún hoiyé, kintu endilla mabala yiánoré añára kondem gorí héno hoiyé de yiánoré dahá zar. Ar héndilla Indian Expressor torfottún ziyán niki hóbor leikké yiánoré Mog bagir dhoóñr Tun Myat Naing hoóde híte Twitteror mazé arbar share goijjé de héndilla dahá giyé. Baade ziín niki leikké de híinor zoriya Butidongot Mongdor mazé héndilla koumiyoti fozzat, dórmor fozzat ókkol, becá bicí golot fehmi ókkol óiyoré dhoóñr fozzat ókkol óibolla héndilla military councile kontrol gorí nofaribó de héndilla goríyoré Mog bagir torfottún gorér buli hoiyóre hoiyé. Yá baade zibá niki zomin asé híte hoóde, ziín niki Arkanor mazé larái ókkol soler héçe bútore ziín Muslim ókkol asé hítara hás goríyoré Bangladecór kemor mazé zeéntara asé héttun 50,000 foijjonto manúic Mog bagir mazé dibolla zibá Nay Soe Lwin Tun King asé de hítara Bangladecór mazé kemot zaiyóre Mog bagir loi dol ói hítara 50,000 manúic dibo buli hoi, héndilla Arkanor mazé aró dhoóñr fozzat goríbolla buliyóre kucíc gorér. Ar Mog bagir mazé héndilla training ókkol dibolla fara fara zaiyóre héndilla saf ókkol der. Ar fara fara héndilla dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maner. Ar héndilla military loiyóre fozzat noóileyo Ruáingar farar mazé zaiyóre military ziín niki asé hítara honó ekkán security dito sailé Mog bagiye ar ekkán Ruáinga farar mazé zaiyóre héttu táiyoré bom ókkol, guli ókkol fúça, baade military hítararé hámaká juab diya foré de hísabe hítara hári zagói, ziín Mog bagi ókkol asé hítara hári zagói, ziín fara ókkol asé iínoré furi zagói. Ítara ziín niki teknik asé iínoré estemal goríyoré aró becá diyar mazé tará pablik fucák findíyoré Ruáingar farar mazé góli endilla tará harbar ókkol gorédde híin tarár moksód óilde Arkanor mazé fozzat dhoóñr ói dongói, zedún niki mabala óiye iínoré duniyar muúntu militaryre hóraf banaibólla kucíc gorédde buli hoiyóre yó hoiyé dé yiánoré dahá giyé. Ar híinor babote zibá niki Nay Soe Lwin asé hítare RFA midiyattún fusár loiyé dé bóle, tuáñra héçe giyó dé héçe tuáñra Mog bagi loi dol óiyo buli hoór, iín endilla ói né en hoiyé ba Nay Soe Lwin hoódde añára Mog bagi loi dola no. Tuáñra kiyá Mog bagi loi dola no óitta, tuáñra Mog bagi loi dola óiyo, Ruáingga koumoré Mog bagi loi milibólla buliyóre tuáñra endilla campaign goijjó dé, hás goríyoré kemor Ruáinggar youth ókkole endilla sákki diyé toó. Yiántu etodin tuáñrar hélaf hoto dhilla Ruáingga koum ókkole hoódde iín tuáñra aijja kiyá inkar gorór? Aró hítar torfottún hoódde Butidongot dá Mongdu mazé ziín niki Ruáinggar gáñthi ókkol, Ruáingga ókkol asé, ítarare training dibolla gólai dé, ítarare kessúre gáñthir mazé zimmadari diyé, ar kessúre héndilla dhál hísabe estemal goríbolla, laráir mazé estemal gorór buli hoiyóre Nay Soe Lwinor torfottún hoiyé buli hoi RFA news or mazé lekí dé yiánoré dahá giyé. Kintu eçé sóiyi saá dóite gile Rezauddin baade zibá Tun King baade Nay Soe Lwin ítara tiní zon alok goríyoré ziyán niki Bangladecór kemp asé yiánor mazé zaiyóre Ruáingga ókkolóre Mog bagi loi mila foribó, añáráttu ar honó rasta nái, Mog bagi loi no mililé añárar bát mori zaibógoi, añárattún Arkan faibar honó rasta nái, military ehón hótom ói giyé goi, Arkanoré Mog bagi loi félai dé hísabe Mog bagi loi mili zuliyóre ham gorón bade ar honó rasta nái. Eén hoiyóre Ruáingga ókkolóre campaign gorér, héndilla hálotor mazé fúañti fúañti Mog bagir torfottún ítara Bangali ókkol, Bangali ókkolóre ziyán kuurot dóil ziyán de híyan háibo, híyanolla buliyóre añáráttu ítaralla báfa no forer buli hoiyóre hoónor baade becá diya Ruáinggar youth ziín asé ítara ziín niki tará follow goré leader activist kualar de hítararé zettót mazé sual goijjé ítara hoódde añárattún becá bicí gairot ókkol asé, añára héndilla bicí koumolla goijjí, eén eén hoiyóre hoódde añáráttu Mog bagiré support gorá foribó, Mog bagiye kotol goillé-o añáráttu Mog bagiré support gorá foribó, héndilla hoiyóre juab didde híyanor yó dahá zar. Ar héndilla kessúye siyasi goríyoré, salaki goríyoré inor juab no dito yó saá de yiánor dahá zar, kintu bútore bútore thiañ foicá ar hotá loi fare héndilla kúla hola goríyoré yó modot gorédde yiánoré dahá zar. Ar héndilla Bormar mazé zibá niki zibá militaryr training dibolla, military goríbolla buli hoiyóre kanun zibá niki P2C buli hoiyóre kanun niyalaiyé, íbar zoriya Bormar bútore ze niki youth ókkol asé, ítarar future odda saf goríyoré borbad zargói de híyanolla buliyóre becá bicí zulum ottisarir mazé asé, híyanolla military councilor ze niki bola zuri military golaibolla mojbur gorédde héçe becá diya Bormar Nojuwan ókkol luwai táka forer, yáto decóttu bair ói zoó forer, yáto thoónottú ar mikká zoó forer, yíanolla bóliyoré tarár ziín niki fiucar asé, iín tíai giyé goi, ar hítara becá bicí dhoilla bodhoilla tokolif ókkol fadde yíanolla bóliyoré. Zibá niki UN or sódori edda Youth Council or 2024 or forum zibá 16 taríkottú lóti 18 tarík foijjonto óiye, híba mari zibá niki Bormar ambassador Kyaw Moe Tun hoóde hítar torfóttun boyan uggúa diyé dé héçe hoiyé dé híanoré dahá giyé. Ar ziín niki international community asé, ar Bormar ziín niki gura youth ókkol asé, ítarar ziín niki acá boroca asé, iínoré hefazot goríbolla, hítararé honókkada nuksani aiyé dé híinor mare sáñti dibolla bóli yó dorhás goijjé. Ar ziín niki nizor decóre basaibólla, dimokresire basaibólla bóliyoré, hás gorí ziín nojuwan ókkol asé, hítara muúntu tíaiyóre militarir zulumoré héndilla juab diyoré aiyé dé yíanolla bóliyoré yó aññí Bormar zedún youth asé ítararé cúkuriya gorír bóli hoói Kyaw Moe Tun or torfóttun hoiyé dé híanoré dahá giyé. Ar Bormar mare ziín niki larái soler yíanor zoriya hamot zoiyó nofar, étolla hána finar becá bicí muckil ói zargói, ar becá diyé youth ókkol hái zai nofari yó becá bicí muckil ói zargói, yíanolla duniyar torfóttun youth ókkoloré hána finar modot ó gorá foribó bóli hoiyóre Kyaw Moe Tun or torfóttun hoiyé dé híanoré dahá giyé. Ar ziín niki UNDP asé, UNDP r report mutabek Bormar mare endilla 13 million foijjonto pablik hána finar zorurot lage dé hédun nofar, ar 19 million hañsé hañsé pablik hána finar modotor becá bicí zorurot bóli hoiyóre UNDP r torfóttun hoiyé dé híanoré dahá giyé. Ar duniyar youth ziín asé, híin duniyar future dé yíanolla, future oré hon torika loiyóre banaiyum híin añárar átot dé yíanolla, añárattun aijja goríyum dé híin hailla notija faiyum dé yíanolla bóliyoré ziyán goríyum hían bálar rasta loi goríbolla kucíc goríyum bóli acá gorí dé yíanoré yó dahá zar. Yíanolla Arkanor mabala Ruáingar kismot, Ruáinga koumor youth ziín asé ítarar átot, ítarattun uzu rasta loi zadde óite gile uzu faiba, behar rasta loiyóre golor rastar mare fori giyó goi dé óite gile onorar duk tokolif ódode onorar fuziyain dé faibo dé yíanolla sóiyi golot forók goríyoré nizor demake ham goríba bóli acá gorír. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó dé yíanolla becá bicí cúkuriya. Añára Ruáingar hóbor lagatar muúntu saité mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó dé gile share goríba bóli acá gorír. Aijjar hóbor zeddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.